Munkundire nsubire ndabahe mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwese mudukurikira muherereye irya nino mu makungu ya kure, abari muri Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Zambia, muri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, abari muri Canada, muri Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika, bari irya nino mu Bufaransa, Ubwongereza, Ubudage, Ububirigi, namwe muherereye ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire kuri iyi nkuru iriko iravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Haravugwa rero mu mwaka w'2009 muri Munyonyo hari haciye amezi 7 Ernest Manirumva, icegera c'umukuru wa Oricom, agandaguwe. Nari maze ico gihe nyene ndongoye ibikorwa vy'amashirahamwe yasaba ubutungane kw'igandagurwa rya Manirumva. Iyo ni intahe tugiye kubashikiriza y'ukungene Manirumva Ernest yagandaguwe na Ndakugarika afatanije na Adolphe Nshimirimana ndetse na General Alain Guillaume Bunyoni. Mu citwa campagne twahavuye Manirumva ivyo twahavuye twita campagne Justice pour Ernest Manirumva muri Ndamukiza 2009 Ernest Manirumva acicwa hari harashizweko umugwi w'abapolisi utohoza kuri urwo rupfu, ariko ntiwigeze utanga raporo. Muri Rusama 2009 harashinzwe uwundi mugwi urongowe na procureur wa mairie ya Bujumbura Stanislas Nimpagaritse, nawo nyene nta raporo wigeze utanga. Ubundi iyo hashizweho umugwi utohoza yaba ariyo nzira yo kwibagiza ikibazo. Ku kibazo c'igandagurwa rya Manirumva siko vyagenze. Uko iminsi yahera niko amashirahamwe yigenga yongereza kubaza ukuri n'ubutungane kuri ico kibazo. Nico catumye muri Gitugutu 2009 hashirwako umugwi wa gatatu, wo waje uboneka ko ugira utohoze koko. Wari urongowe n'icariho ca Procureur General de la République uwitwa Adolphe Manirakiza. Mu bagize uwo mugwi harimwo umugenzi. Simvuga ivyinshi kuri we kubera ntashaka ko amenyekana ku mvo zo kumukingira. Uyu yaransavye umubonano muri Munyonyo 2009, aransanga ku cicaro c'urunani rw'amashirahamwe yigenga Forusc cari mw'i Rohero i Bujumbura. Turiyugarana mu biro bimwe vyaho. Nk'umugenzi yambwiye ati: jewe nje nk'umugenzi muri komisiyo enquête. Nuko tumaze kwiyugarana mu biro nyine nk'umugenzi, arambwira gutyo ko aje muri komisiyo d'enquête, by'ukuri turashaka gukora tumenye icishe Manirumva Ernest n'ababikoze. Sindagusavye ngo uzoze imbere ya komisiyo, ndazi ko bitoroshe, ariko jewe umbwiye ivyo muzi nzokora ibishoboka vyose umugwi wacu ubikorereko. Ndugaye Twamugina. Nta cari gutuma ntamwizera, twari tumaze imyaka tuzinanye muri vyinshi. Uwo muntu naramubwiye ibintu bitari bwaje ahabona. Mu binyamakuru hari hamaze kwandikwa vyinshi bijanye n'amadosiye Oricom yariko irakorako amatohoza, ariko vy'ukuri icamwishe nticari ko kiravugwa. Ernest Manirumva yari afise amadosiye ajanye n'ibigwanisho vyaguzwe n'igipolisi c'u Burundi birimwo inkoho zishika 40,000 zavuye muri Malaysia ariko bitigeze bishikanwa mu bubiko bw'igipolisi c'u Burundi. Igipolisi c'u Burundi cari gifise abapolisi boba bababa 20,000, vyari mu 19,100. Ni ukuvuga ko bisa nuko igipolisi cari kiguriye umupolisi wese inkoho zibiri iruhande y'iyo yarasanganywe, ikagomba kuba iya gatatu n'izindi zigasaguka. Ivyo biharuro vyari biteye ubwoba, umuntu akibaza iyo zaciye zija. Twari tuzi ko hariho ibigwanisho vyigeze kuza ku kibuga c'indege ca Bujumbura bica bijanwa mu Kirimba kwa Perezida Nkurunziza. Navyo nta numwe yari azi ico bigenewe. Ubundi imbere yuko Alain Guillaume Bunyoni aba umushikiranganji w'umutekano, ibigwanisho vyose vy'igihugu vyagurwa n'igisirikare maze bikagaburirwa inzego zitandukanye. Bunyoni abaye umushikiranganji vyarahindutse kugeza aho umushikiranganji w'umutekano ariwe agurira ibigwanisho igisirikare. Ivyo vyatuma abarongoye igisirikare bagira nabo nyene amakenga ku bitigiri bidasanzwe vy'ibigwanisho bigurirwa igipolisi kurusha n'igisirikare. No mu gisirikare bari bakeneye kumenya iyo ivyo bigwanisho bija. Raporo y'abahinga ba ONU yahavuye yerekana ko ivyo bigwanisho vyari mw'idiri ryari hagati y'ibihangange vya CNDD FDD Nkurunziza, Adolphe Nshimirimana, Alain Guillaume Bunyoni n'umuhari wa FDLR. Aba FDLR bazana mu Burundi ubutare bakura muri Kongo, Uburundi nabwo bukabagurira ibigwanisho. Bimwe muri ivyo bigwanisho vyo ku kirimba ca Nkurunziza ni navyo vyahavuye bigaburirwa Imbonerakure. Ernest Manirumva yari yahawe iyo dosiye n'umukuru w'umugwi w'abakenguzamateka uraba ibibazo vy'igisirikare. Uwo kandi yari umu CNDD FDD. Manirumva amaze kuronka ayo makuru yaragiye mu buyobozi bukuru, yaragiye mu buyobozi bukuru bw'igihugu bw'igipolisi Murantunga kubaza igihe baherukira kugura ibigwanisho n'iyo vyagiye. Guhera ubwo ntiyamenye ko ahejeje gusinya urupfu rwiwe. Manirumva yapfuye kwicwa. Wa mukenguzamateka nawe aca arahunga. Niwe wenyene yatahuye kare icishe Manirumva. Aya makuru yose nari ndayafise, ngira ko ndayaha wa mugenzi wanje wo mu mugwi wa gatatu. Nabikoze nzi ko ndiko ndafasha igihugu, nabikoze nzi ko ndiko mfasha ubutungane. Wa mugenzi. Yaranshimiye cane, ambwira ko umugwi uzobikorerako kandi ko azomenya gukoresha neza ayo makuru. Ivyakurikiye ndamaze kubibaha mu yindi nkuru. Ivyakurikiye nyene nuko wa mugenzi wanje yari mu matohoza, uwo mugwi wa gatatu umaze kurangiza igikorwa cayo, uyu mugenzi wanje yaranshimiye agenwe hejuru cane. Ndamuheruka umunsi ndamuha ayo makuru, imyaka 13 iraheze ata kayambu kiwe numvise kuva muri 2019. Icigwa c'iyi nkuru rero nuko hari benshi batanga amakuru nyamara bizigiye ko bagiye gufasha, nyamara ahubwo bariko barasinya ku rupfu rwabo. Amakuru yacu tuyasoreje ngaha. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaho iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzova uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.